Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão observa estoke foos iha armazén CLN, lixu no Perissos. Kuarta-feira ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão akompaña husi Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, tun direta hodi observa foos iha armazén tolu, mak hanesan Sentru Lojístiku Nasionál iha Tibar, munisípiu Likisá, armazén Kompañia Lixu no armazén Perissos iha Hudi laran. Iha observasaun ne'e, xefe governu deteta mós foos iha armazén nakonu, maibé foos iha foho la iha, no fa'an ho folin karun. Objetivu husi vizita armazén foos ne'e, tanba xefe governu hakarak hatene estoke foos, liuliu foos iha armazén Tibar, hodi bele halo intervensaun ba merkadu. Xefe governu mós orienta Ministériu Komérsiu Indústria atu kontrola sirkulasaun foos importadu iha rai-laran, no kontrola folin foos, tanba foos ho marka Folson fa'an iha munisípiu ho folin la hanesan, aleinde ne'e, tenke kontrola mós kualidade foos. Enkuantu foos ne'ebé daudaun ne'e iha armazén Perissos, ho marka oioin, mak hanesan foos Manu Vitória, Globus, Amor da Família no seluk tan. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.